Woahu wo Nyankopɔn bi asom no, na me nso me nananom amammerɛ a mahu no, mɛsom no. Sɛ saa da no do na yɛwu kɔ na wotumi kɔ heaven na mankɔ bi a, ɛnyɛ problem. But deɛ mepɛ sɛ ehu ne sɛ, it's a time for Africa sɛ yɛn ani bɛbue, yɛn ani bɛda hɔ na yɛahu sɛ church is a business, mɛka with no fear. Yo, adɔfoɔ, ɛnnɛ nso mesa ma makɔ aba biom ɛba JM TV GH so baabi bia ɔsan berɛ no meda se sɛ dɛn ne dɛn nyinaa mede video ba a wohwɛ, wo like, wo subscribe na afei wohyɛ ma afoforɔ nsa ɛka bi sɛnea nano no me ne omienu yɛba Tɔgbe Kyifo Kpɛnkyɛ no ɛnnɛ nso masa aba Tɔgbe Kyifo Kpɛnkyɛ sɛnea ɛbɛyɛ a nneɛma ahodoɔ a ɔwɔ no anaa na ɔbobɔ vodwo bebree, vodwo sakpatɛ, vodwo ahɔlo, anatɔ ne deɛ ɛkeka ho no, ɛnnɛ yɛabɛpie wɔ ne nkyɛn. Sɛ yɛbisa ne ho asɛm kakra a, na yɛatumi asɔre akɔhwɛ saa video no nyinaa sɛ ampa sɛ ɛwɔ hɔ a, na watumi ahu sɛ ɛnyɛ sɛ ɔte hɔ kɛkɛ na adwa n'anum sɛ adeɛ no ɔwɔ, na afei atumi aboa. Yoo, eya ta nɔnvi nye ƒe wɔme do sɔre mi fa JM TV GH dzi afishafi mi la akpe be gashiagame ne me ko video vɛ kɔa mi kpɔ nɛ, mi like nɛ, mi subscribe nɛ. Ye mi ma ne kɔa bubuwo hã kpɔna gome le me le afisiafi la, ali mi va tɔgbi tsiƒukpe gbɔ nyitsɔa, egba hã mi gave tɔgbi gbɔ be eyɔ vodzu ɖo ŋkɔ nyitsɔ ma, vodzu anyigbatɔ, vodzu sakpatɛ, vodzu anatɔ kple tɔtɔtɔwoa, vavae be wolia, egba mi dzi be mi ɖo adze kple viɖe ne woɖo kɔa mia yi ɖe teƒeawo ne miava ɖe vodzu mawo katã fia ko na kpɔ be vava woli ye wole dɔ wɔ. Afisiafi le nye magu gamɔa, mina mayi tɔgbi gbɔ, ne gba ƒe wɔnawo hã mi kɔkɔ dze gɔme. Ŋti be bibia ɔsan bre mi nsɛe bre no, mo ma mi kɔ tɔgbi ŋtsɛ na afi ene deɛ soso no yatumi adi ahyɛ aseɛ na atumi aboa tɔgbi. Etɔ. Me do wezɔ. Yoo akpe kakaka leke mia ma fɔme tɔ. O dɔ. Enyi sɔ me dɔ. Nyi tsɔɛ ma. Mi le dɔ dzi a. Mi le dzi lɔ. Miawoe le enu mia me tsɔ ne yi ne dukɔ kplɔ godoo. Akpe. Tɔgbiwo mamawo ne woanɔ ŋgɔ woanɔ megbe dome ne mi. Akpe. Medo mi nu se lo. Akpe. Dɔ ne yi dɔ dzi. Akpe. Ɛɛ tɔgbi. Etɔ. Egba ƒe ŋkekea me hã mi gage ɖe dzi o. Be abe ale yi mi via nyi va nyi tsɔ eɖe nuwo me ne mia, edzɔ dzi ne mi eyata mi gava be nàgaɖe nuwo me ne mi. Akpe. Be nyi tsɔ eyɔ vodzu vovovovovo ɖewo ŋkɔa, hafi míage ɖe wo dzia, mi dzidzi be mi bia be ehũdɔ Ne wobe hũdɔ alo hafi ame ɖe awɔ hũdɔa, ɖekoe amea atso ko agblɔ be menye hũnɔ. Amea atso enumake ko be medze hũ, mele hũ wɔ ta ame nɔve gbɔnya alo lekee wòkɔkɔ le. Mate ŋu yi afi ɖe ko ava xo hũ ko be menye hũnɔ alo lekee akpa ma kɔkɔ le. Ɖe eme ne viɖe koa, ne míage ɖe susɔewo dzi. Enyo akpe kakaka ne biabia woa. Nyateƒee, hũdɔ le. Ye ehun dɔa wo dzina ame kple ne ye. Wo ɖo la dzi ku ɖe ehun a. Ye edɔa la wɔe ase vivi nɛ. Ne le kpɔe le nɔviwo gbɔ be ya wɔe mate wɔe o. Ɛɛ. Hun dɔ wo dzina ame kple ye. Ne wo dzi wɔ la wɔe. Nunana ye be nye nana me tso foto me. Elabe egbea fifia mate anye maçon ne wo tso kapita me dɔnɔ la wɔe o. Ao mate wɔe o. Ɛɛ hun dɔa nunana ye be nye. Ne wo dzi okuia le nyateƒe toto me ne le wɔea ela tse nɔ lo. Akpe. Hega yi dzia, Hunɔ ɖewo li ne le ge ɖe wo gbɔ be o meyi Benin va xo ya, meyi ɖe Togo va xo ya, meyi ɖe tso le fi yi fi ya le va xo ya. Tso yi edze hu dɔa gɔmea, hu ame ɖe gbɔ le va xɔ wo la, hunɔ aƒe me wònyea, hue etɔwo wo ŋutɔ kɔ gblẽ ɖe gbɔwòa alo lekae tɔwo kpa dzie le fufu le agblɔ ne mi. Enyo akpe kakaka nyateƒe. Mègagblɔ be yi le nya biam tɔgbe ye nu la tsi kɔ na wò o. Ŋtsã maɖe gɔme nɔ. Egbea fia abe tɔgbe kɔnu yiwo wɔm melea, tso nye be kɔnu aƒeme me nue be nyo ne mía, voduwo ŋutɔ va ɖo wo ɖokui anyie. Tɔgbe tsi ƒeƒe me vodua, wo ŋutɔwo va ye. Abe axɔlu sakpatɛ enea, mí me mí gbɔ yi ge fia me ya tsɔ fia o. Tɔgbe ye ŋutɔe va nɔ anyi la, nɔnɔme yi ke le esia ye ŋutɔe va dze eɖokui. Ta ne le yi egbɔ koa, ne mekɔ oa, mayi egbɔ. Le nyateƒe toto me le ɖo la kɔ. Ee, manɔ aha o hafi ayi egbɔ. Eye nu yi le gblɔ ne tɔgbe ko la wɔe nɔ. Wɔ ŋutɔ va nɔ anyi lo. Akpe. Enu ŋuti tɔgbi tsoƒo kpe ŋka ena wo ti enu ena wo sa ƒie sambre. Mis kɔ ni tsɛ na mi mana kɔ aba ena edzi ŋtia ena ɔse anano na anano mu hyira yɛ na wɔn bɛdi akyi ne wɔn nsɛm pa a yɛde ma amansan. Ɛna me se yoo, yɛate, yɛda no ase. Ɛna mebisa no sɛ, mpɛ sɛ mete aseɛ sɛ yɛka kɔmfɔdie, dinsidie a, wosɔre da koro, ɔkyena ne ɛnnɛ a, Na wose meyɛ dinsini anaasɛ meyɛ duruyɛni anaasɛ sɛn na hɔnom teɛ? Ɛna ɔse boo, nokorɛsɛm ne sɛ yɛde wo, yɛde hu no, yɛde tumi no, yɛde nananom adeɛ no di wo a, ɛno na sɛ woyɛ a wobɛte ne dɛw, ɛno na ɛno nso deɛ woka biara no ɛbɛtumi ayɛ hɔ. Nti sɛ mebisa a, saa na ɛteɛ. Ɛnyɛ sɛ wokɔ baabi kɔgye, wokɔ baabi kɔhwɛ wɔ wo nua ho na woka sɛ woyɛ a, ɛno no deɛ wontumi nyɛ ma no nyɛ yie. Ɛna me sɛ okay, ɔma mente saa asɛm wei ase. Bebree na wokɔ wɔn nkyɛn a, ɔse mekɔgye wei wɔ Benin, mekɔgye wei wɔ Togo, mekɔgye wei wɔ Nigeria, mekɔgye wei wɔ hini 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 Burkina. Ɔno ne deɛ no te sɛn? Ɔkɔgye wɔ baabi. Ne papa deɛ ɔyɛ de gya no, anaasɛ abusua deɛ, anaa ɛte sɛ? Na ɔse, Yoo, ɔda m'ase. Nokorɛ se ma wo mu ne sɛ, ne nnideɛ no dodoɔ no ara yɛ tumi a yɛde awo no, ɛna ɛbi nso so yɛ deɛ ɛyɛ abusua deɛ a ɛde si hɔ a na ɛwɔ sɛ ɔno na ɔbɛfa de yɛ adwuma. Ɛno nti Tɔgbi Kyifo Kpɛ no deɛ, ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ firi tete a na ɔno na ɛwɔ sɛ ɔbɛhɛdi. Yɛka Vodou Sakpatɛ no anaasɛ Anyigba tɔ a ɛyɛ asase yia no deɛ a, Ɔno no no sɛbio ɔno ankasa na ɛde ne ho ɛbɛsi hɔ, na ɛdu hɔ yɛkɔ hɔ a mɛhu sɛnea ɛsi teɛ, nti mebisa a na saa na ɛteɛ, sɛ tumi ahodoɔ ɛwɔ ne hɔ deɛ, ɛnyɛ sɛ ɔkɔgye wɔ baabi anaasɛ obi deɛ, dabi, na mmom deɛ ɛde wɔ no ɛne deɛ ɔno ankasa bɛyi ne ho de kyerɛ no sɛ sei na meteɛ, monyɛ me sɛ no, ɛno ho dwuma na ɔyɛ. Tɔgbe Akpɛ, ɛɛ, magye bɛma bea, bɛno so bɛmmɔ dedeli yɛ m'adɛfoɔ a, anka me atwo Ne ehuawo ɖe mɔ ne mí be míage ɖe yewo dzia, ne míge ɖe wo dzi, ne míɖe fia wo dukɔwo be, ok, ale wo kɔkɔ li kɔa, ne dukɔ nete ŋkpɔ. Akpe, meda akpe, míate ŋu akɔ yi. Akpe, eya ta afisiafi la, meɖe kuku, na mí aɖabaƒoƒo, ne míkɔ trɔ viɖe, ne mítrɔ va, ke míage ɖe vodzoa dzi kɔa, ne nàkpɔ be ale wole. Ŋti mayɛ sima ne yemfa ŋtsɔ ayehu, yetsɔ ayehu ne yeba, na hafi vodzo ahodoɔ no sɛnea esi teɛ no, woatumi ahu. Na afei watumi ahu deɛ Tɔgbi ka sɛ ampa sɛ deɛ ɔwɔ no no na ɔdie. Ɛno nti mekɔ aba sese a. Yoo adɔfoɔ me sa ma makɔ aba sɛ aberɛ a metwa me ho no onya berɛ hwɛ me akpɛ abale ke me trɔ vi ɖa mi gale wɔna wokpɔ abale ke me do ŋgbe ne mia hɛn megblɔ ne be mia ge ɖe tɔgbi ƒe vodzoɔ dzi kɔa na le wo kɔkɔ le kple ale wo dzedzema ne nakpɔe ta fisiafi la yi nye ya be mi trɔ miaƒe wɔnawo viɖe ta ɛhɛn mi ge ɖe wo dzi kɔa ne maɖe mɔ ne tɔgbi ne do gbewo kɔa ne nya ye lia afi ne mia yi ɖe dzi ŋti be bibia ɔsambre no yabe pie ewɔ eɖe mu hɔ na afi mi ma kwan na tɔgbi enyi bisa ɔmo kwan na afi yatumi ahyɛ aseɛ adi nkɔmɔ ɛwɔ ɔmo ani ta tɔgbi mɛrɛ ku ye nyima be mi ga trɔ va be mia ge ɖe tɔgbi dzi ta tɔgbi yi ke kɔa wo ŋutɔ gblɔ do gbe ko ne enya yi le shi kɔa ne mia ɖe zɔ ɖe ŋgɔ. Yo agbedɔ kakakaka tɔgbe ya ŋkɔe nye Axɔlu Sakpatɛ. Okay. Axɔlu Sakpatɛ maga vɔ eza ebe nye. Okay. Ye dzɔ kple anyigba. Okay. Ye ŋutɔe va dzɔ. Okay. Ye ŋutɔe wɔ eɖokui ɖe te dzi abe ale megblɔe ne mi ena. Ye gbɔ ya mi va ɖo ya. Okay. Tɔgbe ne wobe vodzu Sakpatɛ alo vodzu anyigbatɔa, edɔ ka kple dɔ ka gobue anyigbatɔ vodzu wɔna fia ate ŋu gblɔ ne mi? Agbedɔ. Axɔlu Sakpatɛ alo vodzu anyigbatɔa edzɔ kple anyigba ye. Okay. Aʋawɔ vodue be nye. Okay. Tsa blema mea, mía tɔgbuiwo wona mínya be Afrika nyigba yevuwo be yewoaxɔe le yewo si. Vodzu anyigbatɔ woawoe ʋli yewo ta ye yewo tso nya yevuwo ɖo ɖa wo me du me ye yewo me teƒe su yewo si. Ta anyigbatɔ ye be nye lo. Apart from ma, anyigbatɔ dɔ kawo wògawɔna? Nu kawo wòtrɔna le gbetɔ ƒe agbe ŋuti? Agbedɔ. Ɖe eme ne mí. Vodzu anyigbatɔ alo axɔlu sakpatea, ne atsuƒe menyonyo na wò o, srɔ̃ƒe mele dzedzi na wò o, mele vi dzim o, alo wò ya le kpla dɔ vɔ mele kpɔ dɔ le wɔ o, le yi sukulu ye le ŋlɔ woma da ɖe dɔteƒewo vɔ womele xɔ o, va gbɔ va gblɔe nɛ. Enuɖe be yewoxɔ le asiwò akpasesẽa alo nuwɔ ɖe bua ye le be nu dzi ne ya, efi wova le nu fi le aƒeme ne ya, ao. Womagava ke o. Dɔ mawoa, ewɔnɛ. Dɔ ɖe kpekpe ke le gbe ŋtsɔ na xɔlu sakpatɛ kɔa, ewɔnɛ loo. Vɔa womedona go zãm o. Xɔlu sakpatɛ le aleka ekɔ le eŋti. Ɛhɛn. Xɔlu sakpatɛ ma ƒemea, wome lena tsi ezãm o. Wome tɔna ebli klolui o. Ao. Aƒea meɖina le aƒeme ne ezãm o. Ɛhɛn. Ta kɔ le axɔlu sakpatɛa ŋti ye le akpɔ ye meɖiɖi loo. Akpe tɔgbe. Etsiƒokpe nka na woteɛ no, yɛabɔ wura dɛm ha na mebisa no sɛ ɔnka ho asɛm kyerɛ yɛn. Ɛna ɔse tumi a yɛwɔ ne kyɛ no, tumi asase yaa, ɛno na wo ho wɔ wei no anim no. Sɛ asase yaa deɛ, ɛdeɛn dwuma na ɔyɛ? Ɔnka nkyerɛ. Na ɔse asase yaa no, yɛn nananom ma yɛte aseɛ sɛ tete hɔ no a yaa no mo ba bɛgye yɛn asase no bɔ so no, asase yaa, ɔno na asase tumi no ɛne nie. Ɛno nti ɛno na ɔtumi de boa yɛn nananom ma wɔtumi gye asase wei de si hɔ a ɛnnɛ me ne omia no yɛte so. Na me sɛ okay, ɛyɛ deɛ he soso na ɛsa yɛ. Na ɔsɛ boo, nokorɛ asɛm ne sɛ vodwo sakpate anaasɛ asase yia no ɛboa ma sɛ odwuma asɛm nkɔ yie, awareɛ asɛm nkɔ yie, sɛ bio wankasa wo gyapadeɛ bi na obi pɛ sɛ ɔgye firi wo nsam by force a, ɛtumi boa ma wo nsa atumi ɛka w'ade yie. Nti yɛka vodwo sakpate deɛ a, ɛyɛ adwuma bebree na ɛboa ma asetena mu tumi kɔ yie. Nanso ɛwɔ mmara kakra wɔ ne ho. Sɛ vodwo sakpate wowɔ ne nkyɛ a, sɛbiom ɛnyɛ adeɛ a wobɛnante anadwo, sɛ wotu kɔ anadwo anaasɛ wobɛyɛ biribi anadwo no, daabi. Woyɛ saa a, nneɛma bɛsɛe ama wo anaasɛ nneɛma nkɔ yie mfa ma wo. Saa nso so na wowɔ ne fie a, wonyɛ dede sɛ wode wo nsa bɛbɔ a wuwuwu no, wonyɛ wɔ ne fie. Saa nso so na wondware anadwo. Ɛno nti mo a sɛbi asase tumi wɔ mo hɔ, na modware anadwo, na motu kwan anadwo, na mo di nkyiwiɛ no, ɛɛ, mo monhwɛ mo abrabɔ se sɛn na ɛse teɛ. Ɛno na Tɔgbi Chief Okpe ka kyerɛ sɛ ɛno na Vodwo Sakpate tumi yɛ. Tɔgbi Akpe, ɛɛ, Vodwo Sakpate. Ne eve vodusakpatɛ gbɔa, enuwo nɔna ŋtsi vevietɔ nye exa yi le fiya. Dɔ kae wòwɔna afi sia afi yi kɔa mia nɔna vodusakpatɛ ŋu? Enyo. Exa ya enɔna vodusakpatɛ ŋu. Menye nu baɖa ye benye nɛ o. Míyɔna ŋɖe gba be tagatutu. Ɛhɛn. Vodusakpatɛa ŋutɔa, ame ɖe benye ne le kpɔea, etsɔna haya anɔ nya tagatutu le eɖokuiwo ŋuti. Menye be edze abi o. Edɔe be wɔna. Ye ne le nye axɔlu sakpate ƒemevi ye menyina kɔ nɛ oa, ne ehlẽ xaya ɖe ŋuti oa, le akpɔ be ŋutsetse ɖewo la ƒo ɖe ŋuti nɔ. Yaa. Exaya leka nyateƒe ye woawɔea nu medzi dze nɔ o. Alo wobla vi le fɔfu wɔ nyɔnu le fɔfu wobla ɖevi aɖe ƒo do me nɔ be madzi oa, exaya xɔlo sakpate atsɔ xaya kplɔ ƒo do nɔ akplɔ ƒo do me nɔ kekekeke la tso ka le ɖevia ŋuti kekekeke ase tsɔ ne ye ŋutɔ. Ne wotso tsi ɖi nɔ etsi baɖa wotso ɖi nɔ be wò ya la zu ekpodɔ alo la tutu tsi anyigba. Xɔlo sakpate la teŋ tso ye me xaya da ɖe anyigba be wò ame yi ke le dɔ edɔ lém a la kɔ afɔwo da ɖe edzi ye woado yeƒe tsi nɔ ela xo dɔ le afɔ me atso dzoe. Ta axɔlo sakpatea ŋkpekpe vedue ye kpɔna nu nyui ye kpɔna nu gbegblẽwo tsa lo. Ɛɛ. Akpe tɔgbui etsiƒokpe ŋka na wote enu. Ɛnnɛ ansa na nnɛ mete aseɛ, ɛfiri sɛ meka kyerɛ sɛ nneɛma bi a mente aseɛ wɔ yɛn amammerɛ mu no mɛbisa, na yɛkyerɛkyerɛ me mu a, memfa nhintaw, mɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛ wo. Mekɔ ne nkyɛn na mebisa no sɛ mprɛ pii mekɔ Vodwo Sakpatɛ anaasɛ asase Yia hɔ a, metaa hu nneɛma bebree wɔ ne ho, titiriw ne praeɛ a yɛakyekyere ne ti. Ɛdeɛn paa na praeɛ wei yɛ nti a ɛka Vodwo asase Yia ho? Ɛna ɔse, Boo, nokorɛsɛm ne sɛ, Vodwo asase Yia praeɛ no, Ɛnyɛ praeɛ a ɛyɛ praeɛ bɔne, na mmom ɛyɛ praeɛ kronkron. Deɛ ɛdi kan yɛ ne sɛ, sɛ praeɛ wei wondi n'amammerɛ so anaasɛ wondi ne mmara so a, na sɛ ɔhyia wo anadwo a, praeɛ wei ɔde fa wo ho a, ɛna saa ntoburo no a yɛfrɛ no asase ntoburo no ɛbɛgu wo ho. Ahaa, yei ɛwɔ ɛfɔ no, I think frɛ yɛ, ɛmi sɛ no na mofrɛ no chicken pox. Ahaa, ɛno ɛna ɛbɛpie wɔ wo ho. Sɛ wondi ne mmara so a, ɛna ɛbɛpie wɔ wo ho. Woyi firi hɔ a, sɛ bio, obi nyim na awoɔ no ɔntumi nwo a, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɔde praeɛ no bɛ fa ne yefo so na amammerɛ hodoɔ a ɛwɔ hɔ no ɛyɛ a odwo sakpate bɛma wawo afa wo ho afa wo ba. Deɛ biom, wobɛhu sɛ mprɛ pii sɛ tumi no bɛsii wɔn a wɔn wɔ sakpate ho no a, wobɛhu sɛ na wɔde praeɛ no repra wɔn ho, repra wɔn ho, repam nwɔsra. Nwɔsra no a wɔpam no, ɛnyɛ, ɛno nkyerɛ sɛ ɔyare ekuro yareɛ anaasɛ daabi. Na mmom ne dwumayɛ ne sɛ ɛbra amaneɛ, ɔhaw ne abɛbrɛsɛ firi y'abrabɔ ho. Ɛno nti na ɛwota ho ne saa. Ɛna afei deɛ ɛsa yɛ soso ne sɛ ɛboa na sɛ sɛbio. Obi de yadeɛ atu wo so anaasɛ yadeɛ wɔ wo wedeɛ mu a, Vodou asase yea no ɛbɛka sɛ wɔmfa ne praeɛ no nto fam na ɔmfa wo nan mmienu no nsi so. Wode wo nan mmienu si so a na yɛde ne mmɔtɔ ahyehyɛ wo body mu baabiara. Ɛba no saa ɔbɛgye yadeɛ no kɔ kɔma ne ho nti na ɛkyerɛ sɛ saa pɛpɛpɛ ɛna ɛteɛ. Tɔgbi ne nyado gali akaso ne mi tso tɔgbi gan wa mɛka wo ya lo fa ha dzi ye nka wɔ hɔ wɔ na kwa ne mi yire bubu dzi. Akpe. Ne le kpɔ vodu sakpatea me yi ne kplɔ ne nye vodu agɛgbetɔ gbɔnɔ. Okay. Ɛɛ agɛgbetɔ gbɔnɔ ye nɔna vodu sakpate ŋuti. Okay. Ye wote ŋu dɔna agɛgbetɔ gbɔnɔ ema ye le axɔlu sakpate ŋuti le Okay. gama. Ɛɛ nenema ve le. Cameraman wobɛtumi asome azome na fa ma me hɛn gyagbagba hɛn ye nye ma lose lose kabakaba hɛn ne na lose ma ha hɛn koa ne na kɔ awo edzitɔ hɛn ŋɔ ma ne na kɔe wobe ye nye ma hɛn dzagba be yisu mi ele kpɔ nyuie ɖe fia menye nye wole vodzu yi ke le fi dzagbagba he he nyuie ɖe hɛn kpɔ asi o ne woga yi ɖe kamera ƒe ŋkume. Ta ye nye ma kpɔm mi le. Ye le axɔlu sakpate ŋuti. Ye nɔ na xɔlu sakpate ŋu. Ŋuti no enɔ wohu no. So agɛ na ɔbɔ wɔ video baako no mu no agɛ ɔsɛ no ɛna ɔvodzu axɔlu anaasɛ vodzu sakpate ŋu. Ɛhɛn asase ya tumi no wei na ɛwɔ hɔ. Ɔno na ɔta soma no na ɔkɔyɛ nsɛm bebree ma no. Tɔgbi ɛka hagali eyi hali nka wɔ na mi gblo ya tsi gbɔ eya kele ŋkunye me le fi ya ɖe eha nka wɔ na. Tɔgbia me awudza ya. Okay. Ye ne le fɔm dia la ku kpe ya. Okay. Ne le ku kpe ya hafi ne la ƒo ɖe ne tɔgbia agblo nya nɛ. Ye ne ŋɖe le dzɔ ɖe eŋuvi ɖe dzi le afi ɖea la ka dɔ foa. Okay. Tɔgbia la gblɔe nɔ. Okay. Ye la kpɔ tɔgbia ye ma aʋa wɔnue ya. Okay. Woyɔnɛ be srɛn. Okay. Ye ma aʋa wɔnue ye axɔlu sakpatea tsɔna tse na aʋa gbedzi. Okay. Ɛhɛn tɔgbia ma aʋa wɔnuwo ya wo. Okay, nti mekɔ na mebisa no kwafiawo na ɛhɛn ɛna mebisa no sɛ adeɛ ekura no no ɛdeɛ na ɛyɛ ɛhaa ɛna wote no ɔse sɛ wosɔre anɔpa a vodu asase ya no Yes, sir. ne abɛbɛn no no wobɛfa na woabɔ mu ɛno ɛna ɔde bɛnyane no ɛna afei ne twerɛ no a ɔde kɔ ako no ɛhɛn wodi ne ba bɔne na ɔno nso bɛgye ne ba ɛno na ɔbɛfa aba na ɔde awɔ anaasɛ wɔde kɔ ne zome ɛno ɛna wohunu no na afei yɛatumi akɔ so tɔgbe ebi aga gblo ɖe be nya ne mi le fuma afi ɛhɛn. Enyo ke ne le kpo axa dzedze le fi ya la kpo vodzu woyɔnɛ be kale ŋutsua. Ele kpɔ ma. Ɛɛ kale ŋutsua. Ye ne le be yeadɔ dɔ kale tɔ la dɔ dɔ kale tɔ be nu ya ne kabakaba ta vodua ŋkɔe nye kale ŋutsua. Ee li yi ke kɔ amewo le va tsɔ dzo le mɔ dzi kɔa yi ve yi me vodue be nye. Ɛɛ. Nti deɛ wohu wɔ anim no ɔse ɔno deɛ ɔyɛ ɔkomfoɔ a ɔwɔ ne ho a ɔko sɛ ɛka ɔko nsɛm a ɔno ɔbɛkɔ akɔko sisi a agye ne mma ɛno nti ɛno ɛna ɛwɔ vodu sakpatɛ hɔ nom tɔgbi mɔ kpakpo kotoku ɖe le dzia le fima ɛɖe ha le mia me le fiya vɔ ma ya ŋkeke bubua míagblɔ ƒe nya ta nya susɔ yi ke li kple tsi yiwo le fiya yi wowɔ wɔna kɔa ɖewo me ne mi ko ne míatso yi ɖe bubu gbɔ kpata. Tɔgbea nyateƒe ne le to le kpo tɔgbe axɔlu sakpatɛ ma kɔ ma wòla kpɔ ede ha ya eli ha ya tukutue ya ye nɔna kɔme ne tɔgbea la kpɔ de ha la kpɔ li ha la kpɔ tukutu Ke kae mi? Eya nyateƒe wòla kpɔ eze ya wòla kpɔ aƒutsi aƒutsi ye nɔna ze ya me ye ye me nuɖusi kpa dzi le fi ya la kpɔ etɔ sasra me tsi ya amatsize be nye na xɔlua ya ne evi ɖe dze dɔ fia kpata esi ma wola kui ɖevia la no fafa aɖe ye ŋɖe ko le mla anyi ko le le dre barabara ku le ŋutɔ aƒewo me le mla anyi le tu xɔ ko me te la lɔ dɔ le xɔa me wa la va tɔgbe vɔ tɔgbe la ku tsi nɔ woe va yi wu ɖe aƒewo me enu me dzi dze nɔ wo ŋɔlie le aƒe me va nɔ wa egbetsia azea tɔgbe la ku tsi nɔ be va yi wu ɖe aƒe me mele dɔ kpɔ wɔ me chance mele dziwò wa tɔgbe la ku tsi nɔ bena ɖe ne le dza le tsia le fɔn dza le tsia la no ge tsi ma ɖe etsi me la no lele elabe nu yi dzi mele la Tɔgbia tɔ ko nye be yi viwo nɔnɔ dedienɔnɔ me, nu yi dim ele la, nu yi le he va anyigba dzia, wo tse la wɔe loo. Akpe ŋti tɔgbi sa ena mo tse no wɔsi nsuo mienu ya ye tsre mo deɛ wɔ ha yi wɔsi woe nsa fufuo ena woe yɛ pito ena baako no so ɛyɛ baako no asana ɛhɛn ɛno ɛna ɛwɔ mu a sɛbio ɛno ɛna ɛwɔ ne nkyɛn a ne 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 nyama a ɔnom no no Ɛna afei mebisa nsuo ho asɛm, ɔse ɛpo nsuo ɛna nsuo tene. Deɛ ɛyɛ ne sɛ akwadaa yare na yɛyi ara ɛnyɛ yie na yɛse ɛwɔ sɛ yɛba. Nana nkyɛn a, yɛbɛba asase yi nkyɛn na yɛabɛsa nsuo no bi de ama nkwadaa no. Bi wɔ hɔ wɔ wo fie na wontumi nda wɔ fie, wɔ fie no wɔtena no afei nyama nkɔ yie a, woba nsuo no yɛbɛsa na afei wode akɔ akɔpete wɔ fie hɔ. Ɛbɛma biribiara akɔ fine fine na atumi ayɛ wei. Yɛfiri ha na yɛakɔ tumi no foforɔ so na yɛatumi aboa nti twɛ yɛ yɛba sese a ta mia yi ɖe bubu gbɔ kwa na nakpɔ aleke hale ta mi gbɔna. Akpe abele gala nyi kpekple mi mi ɖe ase sɛ wo ne yɛ kɔ so a ɛwɔ hɔ. Yɛba wei hɔ na afei yɛayi adeɛ no ankasa ankasa akyerɛ wo na woahu sɛ tumi ɛwɔ hɔ ɛna tumi nso so ɛwɔ hɔ. Nti Tɔgbi wɔ ha, menkɔ ne nkyɛn na afei mebisa ɔno so ho asɛm. Tɔgbi, ɛyɛ ha mi gagere dzi ta tew tew kwa. Nyi oli ko na gble ne mi ko ne mi dzi. Yo, mia nana vodu, mi dɔ go ne mi. Mia nana vodu, mi dɔ go ne mi. Ba vudo ma da ma dza de, ma tsa hwalo mi. Ne ma tsa hwalo ma ma bla kpafu, ma tsa hwalo mi kaka. Aze vodu kele shi. Mi ƒo vi le vi nɔngɔ va goma ɖe la. Ya gbɔdɔ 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 gbɔdɔ. Mi meva kple dziku o, mi meva kple nu baɖa ɖeke o. Ke mi va kple ɖagbe ɖagbe. Agbe ko mi dina na me. Lãmesẽ kple enu madzedzi. Esrɔ̃ maɖe, evi madzi, enu masa, edɔlélewo ye gbɔe mia mi kpɔna. Ta mi nana vodu gbɔe mi va loo. Ta akpe ne mi loo. Akpe. Eno ena tɔgbi tsi ƒu kpe eye eno. Ɔbɔ mpaeɛ kyerɛ wɔn sɛ, Yɛaba wɔn nkyɛn a, ɛnyɛ bɔne so, na mmom asomdwoeɛ kwan so, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔde bɛkɔ kyenkyen bɛnkyɛeɛ ne wiase afa no nyinaa no. Ɛno nti na yɛwɔ ha. Ɛno nti yɛbɛkɔ so afei yɛabisa ho asɛm. Na woba Mina nao alo Adzevedwo a, nka wònye? Akpe. Meda akpe ke ne didiƒe nukpɔlawo kekeŋ be Mina na vodua, vodue benye. Menye ŋugble ŋugblela ye o. Edzrana nu ɖo. Egba fia le akpɔ be ne le mlɔ anyi ɖe xɔ me, fia ko ŋɖe la nɔ xɔ dzi zɔa nɔ. Alo wobe kpata, wobe ɖevi ɖe dze dɔ, eŋu vɔ le lãme nɛ. O nyɔnu ɖe ma lia mele fu fɔm o. Ŋutsu ɖe ma lia mele fu dom o. Ame ɖe ma lia ebe dɔ ko be léna. Alo dze anyi gblo me dɔ. Ame la dze anyi ko futukpa la nɔ dodo le nu nɛ. Ao, ame ɖe yi sukulu mele nu nyam o. Ame ɖe kpla dɔ mele dɔ kpɔ wɔwɔm o. Elé ati ati gã, elé kaka tso. Ao ɖe, wobe aze le ŋƒe do ɖea, mi nana voduwoa, woawoe xɔna ne nene ƒe ame mawo. Srɔ̃ ma ɖe vi ma dzi. Ee, ame ale ko wode nua dɔme nɛ, wode nu ƒodo me nɛ. Wobe ya ma vo kpɔ. Wome voduwoe ya lo. Agbedɔ. Tɔgbi Tsiƒokpenka na wote enu. Mekɔ ne nkyɛn na mebisa no sɛ yɛka me nana ɛyɛ dadeɛ sɛ ɛbɛyifoɔ ɛyɛ dadeɛ. Ɛna ɔse tumi wei yɛ tumi bi a yɛka tumi a sɛ bio woda na biribi nam wo dan so woda na wontumi nda woda na afei wo ho ntɔ wo na asɛ gya bi wɔ wo mu a wei ɛna ɔmo yɛ amammerɛ wɔ hɔ na ɔmo bɔ mpaeɛ de ama wo sɛ firi tɛnɛ kɔ Bɛyɛ bi a ɛhaw biara, sunsum fi bi a ɛyɛ wiem tumfoɔ a ɛhaw biara no, wɔn ankasa wɔgye wo firi ne nsam na wɔatumi ama wo ho atɔ sɛnea ɛbɛyɛ a deɛ wo nso woba abrabɔ mu nso woba abɛyɛ no, ɛbɛtumi ayɛ nkonimdie na atumi aboa ama wo nsa atumi aka. Nti sɛ mebisaeɛ a, tumi wei deɛ ɛma abrabɔ mu wo ho tumi tɔ na afei woatumi anya deɛ ɛwɔ sɛ wonya. Tɔgbi mi dzi, maybe mele dɔ dzi nye mele kpɔm o, vi me vava le nye ƒe agbe me o, esrɔ̃ɖeƒe me nyonyo me o, ɖee ne meve vodzu gbɔa, woate ŋu kpe ɖe ŋunyea? Ye ne woakpe ɖe ŋunyea, nukawoe nye nukawoe? Because Nyi ke taɖo mele nya ya biama? Le sɔlimexɔ me, ŋutɔ hã le nye evangelist kpɔ. Miawo ko gblɔ ne mi be adze ƒe gbɔgbɔwo, Satana ƒe gbɔgbɔwo, ʋɔdzu ƒe gbɔgbɔwo, mi kaka wo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ye gba wòva ɖo fiya. Nukae nye nu nyui fia míagblɔ be ye le ƒe akɔme ta wòdze be míatɔ yiwo ŋɖe le wowɔ yɔ kpɔ be wobe woyi fi wobe adze le fi ɖe no woyi fi wobe mínanae woyi fi wobe mínanae nuka tututue le gbɔ fia ta míate ŋu ve gbɔ yi ke be ne míva wu nene ƒe ŋma koa míaƒe agbe me la nyɔ. Akpe, mínana vodua kafla ele ŋutsu gome ele nyɔnu gome. Le akpɔ le akpa ya dzia ŋutsue ya ŋutsue ya ŋutsu ya egbɔ. Egbɔtsu ye be ɖuna. Nyɔnue ya egbɔnɔ ye be ɖuna. Ame yi tsã nyɔnue. Dɔ kawoe wowɔna o? Nyateƒe egba le míama gbewo me alo. Tso dzidzime yi ɖe dzidzime, ƒome ɖeke meli alo ƒome ɖeke mele anyigba ya dzi ke adze mele aƒeme na o. Adzetɔ ele ƒome ɖe kpekpe me. Vɔ gakea wò tsatsiwo dziwòa, nu yi ke le tsɔ va anyigba dzia, ye medɔ koe la wɔ. Ɛhɛn. Ne le nye agbledela le le agble dem le ta kpɔ na agblewoa, nàte ŋu tsɔ agblededewo la va wo gbɔ. Ɛhɛn, la ku bli va. Ne le dza ƒã bli koa, ku bli va. Woado gbe ɖa ɖe blia dzi nɔ. Va yi ƒe agbleŋku la wɔ nɔ. Agbleŋku la wɔ nɔ. Le edɔ dzi be ne woxɔ yi ɖe adzɔ ɖe me. Ye gbeɖegbeɖea ne le yia, woxɔna amewo vɔa, ye womele wò ya egbɔ kpɔm oa, le anya be ŋɖe meyi nyui ɖe o. Nu kae dzɔdzɔm o? Ne le va tɔgbe tsi fɔkpɔ kɔkɔ be mi nana ye wo azewoe le mɔ tuma wo ɖe míawo ya mi kana fa na me alo míayɔ mi nana vodua eviwò ɖe va be ŋɖe le fu ɖe ne yi fike nua le tso ne tso eƒome nɔa etɔ kpa dzi be tso enɔ kpa dzi be tsoa mi la dɔ ne ŋutsue la yia mi la dɔ ŋutsua ne nyɔnue la yia la yi ƒome la va yi do go kple ame yi ke le ŋƒo do nɔ le ƒome me parce que ame ɖewo lia ne adze mele aƒeme nɔ oa Adze mava dze gbɔ la gblẽ le ŋuti o. Okay. Ya. Ame yewoa wole si be wola dzra nu ɖoe. Okay. Womegblẽ na nu o. Okay. Ɛhɛn. Ne yametɔwo alo eɖewo li wogblẽ na nu. Vɔ ne ɖewo gblẽ nu ame yiwo dzrana nu ɖoa, woawoe nye ame yiwo kpɔm mele la. Etɔ ya, enɔa ya lɔ. Akpe. Enu ŋuti tɔgbui tsi ƒo kpe ena wotia no. Wɔsi wo ba ha wei eye bɛma no. Hɛn me nana no, wei yɛ bɛrima no ɛna wei yɛ ɔba no. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, sɛbio, adwuma bi a ɛtiri wo so biara, ebia wopɛ adwuma a wonnya, wopɛ sɛ yɛgye wo wɔ adwuma bi mu, ebia wopɛ sɛ woyɛ adeɛ bi abrabɔ mu na wontumi nyɛ, mpo afuo na wopɛ sɛ wodɔ a, wobɛtumi asa aburo no anaasɛ adekode a wopɛ sɛ wodua no de aba na wɔabɔ so mpaeɛ wɔ wɔn hɔ na wɔatumi ayɛ. Sɛ bɛrima no na ɛbɛkɔ a, bɛrima no bɛkɔ akɔyɛ. Sɛ ɔbaa no a, ɔbaa no bɛkɔ kwa. Na ɔbaa no soso deɛ, sɛ obusia mo, wote sɛ bɛyie bi a obusia mo haw a, ne kyerɛ sɛ bɛyie ne obusia mo a, bɛyie ntumi haw. Nti deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛsoma ɔbaa no na ɔkɔ. Deɛ wohu sɛ mmaa deɛ, wɔn na wɔdi nsɛm ma nsɛm tumi dwo fam. Nti wɔkɔ a, na afei ɔkɔ kasa kyerɛ deɛ ɔwɔ busia no mu. Na ɔse weinom deɛ, wɔn nsɛe adeɛ. Yɛwɔ wiem tumfoɔ bi wɔ hɔ a, wɔn sɛe adeɛ. Ba weinom deɛ wɔn deɛ no wɔn wɔ hɔ sɛ wɔn bɛsiesie na atumi akɔ yie na afei atumi aboa ama abrabɔ mu akɔ yie nti woba na wobɛda wo deɛ wo ho bɛda wɔn a ɛbɛtumi aboa na atumi akɔ yie tɔgbi mabia nya vevi ya ameɖewo li wova ku vɔ ko bo wo nɔ yi va xɔ adzeveju ɖe wo tɔgbi va xɔ adzeveju ɖe ye le fu ɖe nɔ o adzeveju ma ke wonɔ ko kɔ kɔkɔ va de wo si ma ye nye ma gba va le fu ɖe nɔ Mele nenema fia be mínana yawo me kpɔkpɔ le fiya. Nye hã meva ko ɖokuinye va de esi me tsɔ kple ŋtsɔ me ku kɔ va trɔ ŋkume kple vinyewo va le woƒe agbe dome gblẽma. Ao, ao. Nye mía gbɔa mele nenema o. Ne mínana alo aze le nuƒo donɔ le ƒome mea, ne le va sia ame ya tsoa, la kpo tawò, la kpo srɔ̃wò ta, akpo viwò ta, akpo aƒewò ta. Dɔ yi le wɔna ɖuna la kpo dɔa ta nɔ. Menye be wò ŋutɔ le nya dzetɔ ye o. Mado ŋku ne eviwo etsɔ nyitsɔ ne le va ku o le wo megbe dome ao. Okay. Tɔwò nye be ne be ame buwo va le ŋpo do ne woa, ame ya maɖe mɔ be ne wogblẽ nu na wò. Okay. Ya. Ta ele fi ya le le kpɔ aleka amewo le amewo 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 le me sugbɔ ye me kɔnu li game game mi wɔna kɔnu ne wo. Ne woyi nugbe kaka ne wogbɔ va mi do na wo zɔ no. Ta ƒe ya mea mi do wo zɔ no. Ta eh, nyɔnuwo, eh. ŋutsuwo, pastɔwo ŋutɔ tsɛ wole eme. Vɔ tɔgbi nya me dzi be mase egɔmea, abe ale yi nègblɔe be ne nu le fu ɖem na ko kple srɔ̃ kple viwo va de esi ma. Yeah. Eh, mi ame geɖewo mi nana mi nyana be ne ko ɖokuiwo va de ʋedzɔ si ma, ƒe sia ƒea edze be nàwɔ agbo abe ale yi ke nègblɔ be ame ya xɔ na yi, ame yi xɔ na ya. Edze be nànɔ laka ɖe na ʋedzɔ. Ke laka ma ne megava le na ve dzɔ alo le trɔ megbe dzo ya ƒome alo viwo alo srɔ̃wo megava le nenem ƒe mawo ne ve dzɔa, ke ve dzɔ la va nɔ feli. Eƒomeawo leke akpa ma gome hã le. Menye nenema be le o. Abe mí nana vedu alo azevedu ke le shi fifia, ne le kɔ ɖokuiwò va de asi nɛa, menye be ƒe sia ƒe lava nɔ wu nyi alo lava nɔ wu koklo o. Ao. Mele nenema o. Ƒe sia ƒea míawo hunɔwo abe mí nana hunɔwoa, mí kana fa ne vodua. Eyi ƒe kaka gbɔ ɖe. Duka dze be le ye míawo yiwo ke nye ame yiwo nye via wokpɔ ɖe agbe le wo ma ƒe me. Ne kuxi ɖe ku le aƒewò mea, wola yɔ wola gblɔe nɔ. Ne dɔwò mele zɔ nyui ne oa, alo ŋɖe le mɔ xe ne oa, Alo la la mashi ɖea, mi na vodua la gblɔe nɔ. Ee, nenema be le ema. Akpe, tɔgbi tsi ƒo kpe nka na woteɛ no. Mekɔ ne nkyɛn na mebisa no sɛ mprɛ pii no, nkurɔfoɔ pii taa ka sɛ wode wo ho kɔgya tumi bi a ɛte sɛɛ no a, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ wowu a na afei akɔha wo mma ne wo nananom ne wo busua no. Wei deɛ ne deɛ sɛ na ɛna ɔse dabi dabi dabi. Saa tumi wei deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ ɛno deɛ ɛgye nnipa nkwa. Wode wo ho bɛdan no a, ɔbɛhwɛ wo so, ɔbɛhwɛ wo busua so, ɔbɛhwɛ wo yere ne wo mma so, mpo dwuma a woyɛ de didi no, ɔbɛhwɛ so na atumi akɔ yie. Nti wei deɛ ɛwɔ hɔ sɛ ɛbɛboa ma abrabɔ no. Ɛna me so mm asɛm a mpɛ sɛ mete aseɛ ne sɛ, ebi wɔ hɔ a yɛsɛ wode wo ho de gya wɔn wie a, deɛ atumi yɛ ne sɛ ɛbɛyɛ na afei atumi ayɛ dɛn? Ebia afe biara no wobɛkɔ aboa bi de ama no, afe biara wobɛkɔ aboa bi. Nti sɛ ɛkɔba no sɛ deɛ ɔba ha bɛyɛ saa, ɔwu kɔ na ɔnyɛ saa biom a, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ na afei tumi no kɔ hante ne busua ne ne nananom ne ne mma no. Na ɔna ɔse dabi dabi, wei deɛ, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ wode wo ho bɛda no na ɔhwɛ wo so a, afe biara no wɔn ma wɔn akɔaba ɛyɛ amammerɛ ma wɔn. Wɔn bɛyɛ a, wɔyɛ wei ma wɔyɛ fa bisa. Wɔyɛ fa bisa wie a, na afei ɔhaw bi a ɛwɔ ho biara no, ɔbɛka. Sɛ wo na wode wo ho bɛda no, ɔwɔ sɛ woyɛ biribi a, tumi no ɛbɛka kyerɛ wɔn na wɔaka kyerɛ wɔn. Nti ɛno deɛ ɛnte saa sɛnea mete no wɔ baabi foforɔ no. Nti na saa na ɛteɛ. Tatɔ bi egbatɔ a fi ame dzi be misi ɖo ta nya susɔe le asiwòa, gblɔe ne míatɔwo kple míaƒe nukpɔlawo kɔa, ne míatsɔ le gbãtɔ dzi. Míatɔ yiwo le to dzi didi ƒe nukpɔlawo be le tɔgbi tsiƒokpe ŋkɔ se me alele ya. Tɔgbi tsiƒokpe be yi me da kpe me tu mo ne gble bele ba do ne kpe yi ŋkɔ se me alele ya. Ee azevedua azevedu me wuna ame o. Azevedu xɔna ame ɖe agbe ye. Ne le le ati me le me me le nɔ te o, le le ka me le nɔ te o. Srɔ̃ ƒe me nyonyo nɔ o. Le vi dzi me kpɔe o. Srɔ̃ ne fɔ fu nɔ do kpo alo wodo aɖaʋa ame ɖe, wode nu ƒodo me na ame ɖe, alo abi makumaku. Ao, le le nuƒoƒo na amewo mele se gbe o, egbe o mele dze dzi na amewo o. Le yi dɔ me womexɔ wo o, wobe o ɖe, ŋkee dzɔdzɔm o, ŋkee dzɔdzɔm o. Etɔwò me nu li, nɔwò me nu li, alo mia me nu, ame ɖe le va xɔe le asiwò adzo kpitsi. Ao, tɔgbe tsi ƒoƒo mele gbɔ nenema o. Nu yi nye tɔwòa, tɔwòe. Eyi nye atsutɔ ne tsɔe ne atsu, eyi nye tsɛtɔa woatsɔe ne tsɛ. Ta mele wɔ yɔyɔ ne didiƒeŋkpɔlawo kple ŋselawo kekeŋ be miɖo kuxi wobe adze. Adze koe le nuƒo dom nɔ be wòe ame wɔna ŋɖeke kpɔna ta ne agbe o. Nyɔnu ma dzi be yeafɔ fua be ye mafɔ fu kpɔ o. Woɖe ye me woɖe ye me ŋutsu nu, woɖe ye me nyɔnu nu tsɔ ku ati ao va va tɔgbui mamawo gbɔ wole klalo fi yi ke wodɛ ɖo nɔ woa. Amee le ƒomewò me, amee le kpɔ alo amee le wɔe kplo le gbɔwò le aƒewò me. Míadɔ tɔgbui kple mamawo ɖo ɖa, wola va yi ɖe kuku na ame ma, nu yi dze be wola wɔa, wola fia mi, ne mi wɔe kɔa, wotsa la kpo nu yi dze mele le, wotsa la kɔ nu loo, nukoko la va ne wotsa loo, akpe loo. Akpe tɔgbui tsiƒokpe nka ena woti eno. Ɛɛ mi kɔ ne nkyɛn na afei mi si n'asɛm a ɛtoatoa no ɔnka na afei yɛde nnɛ deɛ soso adi ase ha. Ɛna ɔse ɔda obi bi ase na deɛ ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ ne sɛ ɔhaw bi ɛdokro, amaneɛ bi, ateetee bi, biribi nkɔ so wɔ w'abrabɔ mu a, wode bɔ mmɔden sɛ wobɛbɛ ɔmo na afei ɔde mi na na tumi no ɛbɛgye wo na afei nkonimdie atumi aba. Ɛna afei awɔ ɛna ɛmba, adwumasɛm ɛna ɛnkɔ yie, ɛdeɛn paa ne ɔhaw no ɛwɔ abrabɔ mu no wobɛ na ɔbɛtumi ayɛ ɛma na atumi akɔ yie. Ɛnɛ dɛ nso so meda mo ase sɛ moatumi ahwɛ dwumadi a yɛde abrɛ mo. Deɛ mɛsrɛ paa ne sɛ mmoa bi a wowɔ biara no frɛ JMTVGH. Yɛn number no na ɛwɔ hɔ to sponsor JMTVGH no, 0242749192 ɛna afei 0578209938. Ne nyinaa no wofrɛ a wode +233 ka ho wofrɛ a ɛbɛba. Tɔgbe number so so ɛbɛda adeɛ no so na afei wafa na wo ne no ndi nkɔmmɔ. Deɛ ɛwɔ hɔ biara no ɔbɛtumi ne wo aka na afei biribiara atumi akɔ yie. Ba kae no ho sɛ ɛwɔ ɛne French ɛna ɔbɛtumi aka. Ba wofrɛ me a ɛna nkɔmmɔ bi a ɛwɔ hɔ biara no yɛbɛtumi aka na mafrɛ no ɔbɛhwɛ ayɛ ama wo. Wopɛ sɛ woyɛ na mebɛgyina w'anan mu so so a, ne nyinaa no amammerɛ bi a ɛwɔ hɔ biara woyɛ biara no a yɛbɛba abɛgyina mu ama na atumi akɔ yie. Ɛta no vinyɛ hwawo afi sia afi mi la akpe be gbatɔ ha mi gakpɔe. Meɖe kuku be kpekpeɖeŋu sia kpekpeɖeŋu miate ŋu wɔ ne mí be míaƒe wɔnawo ate ŋu yi ŋgɔa, kpekpe ɖe mía ŋkɔa ne wòanyo. Ifo la wobe Starlink network va. Network hiã mí be míakɔkɔ wò dɔ yawo ye wòanyo. Ta midze agbagba. Be JMTVGH miwo contribution viɖe viɖe ne mi kɔa mia kɔ ƒle ele ashixɔ viɖe because eƒe nua ele anyigba me ta ne mi ƒli ya mi dea ate ŋu kpe ɖe mia ŋu be gasiagama miate ŋu nɔ videowo kɔ. Videowo li gbogbo gake ga yawo mea hehe miaƒe network yiwo li fia womegale mia dzi de kple woƒe datawo ta na be megate ŋu le data ƒlem o. Ne mi kpe ɖe mia ŋu kɔa miate ŋu kpɔ strong wifi yi ke be miakɔ upload videoawo wòanyo. E phone o ŋka o ne ekɔe do ɖe mia ate ŋu support mi yi ke be edɔwɔnawoa ayi ŋgɔ. Ta afisiafi le kpɔ mi tsɔe akpe be gbatɔ ha egakpɔ mi. Enu ŋuti sɛnea mi a maka nɔ mi srɛ se sesia se Starlink be hyɛ aseɛ next year eh, next month Nov eh, September ɛwɔ Ghana ha. Yɛsrɛ sɛ mmoa bi a wobɛtumi de assist yɛ na yɛ so yɛatumi anya bi atɔ no eh, ne bɔɔ soro kakra. Eh, mmoa bia no mo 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 de ba a yɛbɛtumi aka bom na afei yɛatumi atɔ video bebree wɔ hɔ but nanse bundle no ne bo wɔ soro nti yɛntumi nlodi. Woboa na yɛnya a yɛbɛtumi de video aba back to back na atumi aboa. Ne nyinaa akyi no yɛgu so bɔ ho mmɔden sɛ dwumadie no biribiara bɛtumi akɔ so na atumi ayɛ nkonimdie. Nti wɔnhu me bio anaasɛ wɔntumi nka bi mu a, mo nua bɛma JM ne yɛtaa mega se nkɔnyo alo mega kpɔ mo a mia nɔvi JM ya mekra mia kataa. Bye bye. Woahu wo Nyankopɔn bi asom no, na me nso me nananom amammerɛ a mahu no, mɛsom no. Sɛ saa da no do na yɛwu kɔ na wotumi kɔ heaven na mankɔ bi a, ɛnyɛ problem. But deɛ mepɛ sɛ ehu ne sɛ, it's a time for Africa sɛ yɛn ani bɛbue, yɛn ani bɛda hɔ na yɛahu sɛ church is a business, meka with no fear.